poolteist kuud tagasi alustasid vaprad Eesti keevitajad teleekraanil pöörast seiklust, et selgitada välja parim rauataltsutaja. Kohtunike Toomas Reha, Sandra Kliimanni ning Karl Laasiku pilkude all lahendasid 15 saatesse pääsenud vägevates Eesti metallitööstuse ettevõtetes vägagi eripalgelisi ülesandeid. 5 saadet on selja taga, 3 veel minna. Oma saate võiduga on koha rauataltsutajate ajalukku ning edasipääsejate sekka põletanud. Tanel Neriküll, Toomas Rahnel, Margus Kohum, Ivar Kaine ja Kristjan Seli. Need mehed jätkavad võistlemist 10 000 euro suuruse auhinnaraha ning parima rauataltsutaja tiitli nimel. Täna võtavad oskajad mehed mõõtu ühes Eesti suurimas teraskonstruktsioone valmistavas tehases. Maru Metallis Ardu Alevikus, Kosel. Ettevõtte kuulub Maru gruppi ning toodab erinevaid ehitiste konstruktsioone nuustakust Dubaini. Siin tuleb end panna proovile seeria tootmises. Seda ülesannet ei lahenda võistlejad aga üksinda, vaid paaris. Tänane saade näitab, millised meeskonnamängijad tänavused rauataltsutajad on. Tere! Nagu märkasite, on edasi pääsenud 5 vägevat keevitajat, kuid tänase ülesande jaoks vajame 6 keevitajat. Oleme uuesti saatesse kutsunud 3 parimat kaotajat, et ühele neist anda uus võimalus. Uue võimaluse end proovile panna saab eelmisel nädalal Scanveldi tehases toru keevituse ülesandes napilt teiseks jäänud Silvein. Oli näha, et ta on küll vaikne, aga väga täpse käega. Jegor sai end proovile panna Tartu rakenduslikus kolledžis ehk Vokos, kus tuli kokku keevitada disainprügikast. Jegori tehnika oli väga meisterlik, aga ajasurvel tegi mõned kriitilised vead. Vaatame, kas täna suudata neid vältida. Alekseil jäi saate võid püüdmata teises saates, kus Norkar BSP tehases tuli end tõestada laaduri hüdroõlipaagi keevitamisel. Võistlus pinge vajutas talle pitseri ja tema tegelik potentsiaal ei avaldunud, selle tõttu ta väärib uut võimalust. Tere tulemast tagasi saatesse. Teie ülesan on väga lihtne, kuid näitab palju keevitaja oskuste kohta. Teil tuleb keevitada kokku nurkliide ja keskel teha peatus. Seda proovitööd on teinud Maru Metalli kõik keevitajad sertifikaadi saamiseks. Ootame kvaliteetset ja kiiret tööd. Teil on aega 10 minutit ülesande sooritamiseks. Asuge töökohtadele. Võistlus ülesanne väga keeruline ei tundu. Aeg läks käima nüüd! Sillest ootame, et nad puhtaks teeks. Pinnad tuleb puhtaks teha, muidu võivad tulla euforid sisse. Niisiis otsustab 6. edasipääseja ühe peatusega nurkkõmblus, 2 täiesti tavalisest S355 konstruktsiooniterasest proovitüki vahel. Et seda ülesannet hästi teha, tuleb olla kiire, kuid hoolikas. Kõigepealt tuleks proovitükid korralikult puhastada, sest iga mustuse kübe tähendab poori keevisõmbluses. Samuti nõuab ülesanne õige võimsusega keevitusvoolu. Täna peaks see olema pigem suuremapoolne. Protsessiks poolautomaat keevitus ning võistlejate oma valik, kas kasutada standard või impulskaart. See vastab siis ISO 9606, mis on igale tootmises olevale keevitajale väga tuttav. Valmis! Ma juba näen ja siis võiksin paremini teha. Valmis! Ma arvan, et mul läks hästi. Nii, 2 tükki on valmis, mis ma ütlesin, et 5 minuti töö, eks? Ja tundub, et nüüd on ka Silvein. Kohtunikud asuvad töid testima. Et keevise kvaliteedis veenduda, tuleb töö lahti murda. No nii, meil on siin suur, mitmesaja tonnine hüdrauliline press. No lõpuks ometi saame midagi purustada ka. Pressi alla läheb esimene töö.
täna me lähtume puhtalt ISO standardi nõuetest, et kui väänd katsel on näha, et materjal ei ole sulanud, siis järelikult on võistlustöö kaotatud. Esimese töö tõetund on saabunud. Pool keevisõmblust ei ole materjali sulanud. Kas on liiga kiire liikumine või liiga vähe voolu? Väändumiskatsele läheb teine töö. Ja ära sa märgi, see on tugevam kui pressi jõud. Vägev, vägev. Lõpuks... Siin on näha, et põhimaterjal juba paindus järgi, et keevisõmblus oli väga tugev. Jah, ja täiesti puruks ikkagi ei saanudki. Siin on ikkagi üks koht, mis tekitab kahtlusi, et kas see on boor või kokku sulamatus. Et me peaksime selle ikkagi täiesti lahti kangutama. Rauataltsutajate vanasõna ütleb, et kus ei aita väänamisest, aitab toorest löögijõust. Oh, läks! Ühe löögiga, üks pauk ja üks auk. Me näeme küll siin keevises väikseid selliseid läikivaid sõõrjaid moodustisi. Need on siis boorid, mis on jäänud keevisesse ja see ise loomustab, et pinda väga puhtaks ei tehtud enne keevitamist. Aga vaatame kolmanda töö ka üle. Ja läksime. See läks ikka väga lihtsalt. Kas on külm keevitus? Sulanud on. Sulanud on. Rohkem kui esimesel tööl. Ja vähem boore kui teisel tööl. Kas me oleme otsuseni jõudnud? Kes pääseb edasi ja kes tegi kõige kvaliteetsema töö? Oleme. Oleme. Head rauataltsutajad, tänast ülesannet lahendate paaris. Aga nagu te näete, on teid kokku 5, mitte 6. Oleme välja selgitanud veel ühe mehe, kes väärib võimalust edasi pääsemiseks. Palun liitu teistega, Aleksei! Enne see kindlus tõusis. Tuleb vaid meeskonna võistluseks valmis panna. Teie tänane ülesanne on näidata, kui head seeriatootjad ja meeskonnamängijad te olete. Teil tuleb kokku keevitada võimalikult palju katusesidemeid. Need on sellised elementid, mis hoiavad koos maja tarindit, kogu seda konstruktsiooni. Maja kannavad fermid, sidemed seovad fermid omavahel kokku, annavad ehitise jäikuse, püsivuse, stabiilsuse. Näiliselt on need konstruktsiooni sidemed lihtsad detailid, kuid kvaliteedis me järelandmisi teha ei tohi. Defektide esinemisel on oht hoonel kokku kukkuda. Loositahtel on tiimides. Toomas ja Margus. Ma olen ka paaris tööd teinud kogu aeg selles suhtes. Meeskonnaga toimin päris hästi. Ivar ja Kristjan. Mul ei ole mingi probleem tiimis töötada, ma arvan. Kuigi vahest on üksi võib-olla lihtsam. Tanel ja Aleksei. Ma arvan, mul meeldib nagu oma ideid võib-olla natuke peal pressida. Nõrgimale paarile jääb tänane saade viimaseks. Teil on aega ülesande sooritamiseks 3 tundi. Aeg läks käima nüüd. Nendes nurkates on suured pinged, et siis peaks ilmselt tõmblus natukene üle nurga, et ei tohi vaatada seda algus lõpukohta sinna. Mina arvan, et tänase tiimitöö selliseks võtmesõnaks on rääkimine ja üksteisega arvestamine. Heivitsin selle pärast. Sa ole seal pool vaata. Siis meil on nagu maja vasakus. Sa vabandad parem räägi. Lähme vaatame seda. Jah, vaatame seda. Asja ka parem. Juba esimesed tulevad. Jah, nurgad on käijatud. Meie plaan on võtta 2 toru ja need valmis teha ja selle pealt vaadata, kuidas me ülejäänuga edasi lähme. Kas ootate massi või ootate kvaliteeti? Me ootame, et massiliselt tehaks head kvaliteeti. Ma just tahtsin massilist kvaliteeti. Võimalus kellegagi koostööd teha on muidu üsna introvertsed mehed õhevile ajanud. 3 tunni jooksul tuleb valmis keevitada 10 katusesidet või nii palju, kui selle aja sees jõuab. Ka sisuliselt ei ole tänane ülesanne kuigi keeruline. Ligi 5 meetri pikkuse ja 60 kilogrammi raskuse 4-kanttoru otsad ja ka ülejäänud detailid tuleb korralikult ära puhastada. Seejärel tuleb kummagi toru otsa külge keevitada 1 cm paksune otsaplaat.
ja kohtunikud on ülesandesse ka väikese viimka peitnud. Me peitsime täna joonise sisse ka tõmmeka. Sinna oli märgitud toru keevise asukoht, mida siis keevitaja pidi märkama ja selle koht järgi kõrvad positsioneerima. Samuti tuleb töö markeerida nii detailitähise kui keevitaja initsiaalidega ning siis anda katuse sidemele viimane lihv. Lööme kohe nimed peale. Aga keevitusmaailmas pole kunagi miski nii lihtne kui alguses paistab. Võistlustööle kehtib rangem kvaliteediklass keevituses, B-klass, kus pole lubatud ühtegi defekti, mis rikuks kuidagi keevise kvaliteeti. Eriti korrektselt tuleb täna jälgida keeviste kõrgust, sest alamõõdus keevis võib tähendada tohutud katastroofi. Need katusesidemed lähevad kasutusse päris objektile, tulevasse Paide jalgpallihalli. Sellised detailid on kõik tänapäeval arvutisimulatsioonide ja rohkete tugevusarvutuste tulemus. Üritatakse optimeerida materjali kulu, et saada piisav tugevusvaru ja ohutu konstruktsioon. Minu käes on marumetalli inseneride ja projekteerijate poolt koostatud joonis, mis näitab, kuhu koonduvad selle sideme jõud ja miks me just teatud keevist väga rangelt hindame. Sideme lappi nurgad, kus on kõige suuremad pinged, just see keevis on kõige olulisem. Alguses läks natuke aega, et see nüüd aru saada, kes mida võiks paremini teha. Siis otsustasime, et mina valmistan tükid ette. Sõver vajab tükid külge ja siis pärast hakkame keevitama. Ma olen suhteliselt rahulik. Pigem ootan initsiatiivi paariliselt. Kulunud on pool tundi. Võistlus on jõuliselt käima läinud ning igal paaril on täiesti erinev tööstiil. Kristjan ja Ivar selgitasid välja oma tugevused ning jagasid seejärel ülesanded ära. Margus ja Toomas on alustanud rahulikult ning kohtunikud selles tiimis liigset üksmeelt veel ei näe. Nüüd ütlevad, et 3-2-1 meil on tiimi töö, meeskonna töö. Aga nad kuidagi tegid mõlemad ühte sama asja ja minu arvates mitte liiga hästi. Tanel on võtnud selge juhtrolli ning majandab hoogsalt tegevuse kulgu. Ma olen eluaeg paaris töötanud ja et alati on paarimees ikkagi on sinu tugi ja temaga peab arvestama ja tema nõu kuulda võtta ja annab talle nõu ja siis... Ja siis selline olukord. Kus sinu mask on? Me teeme koostööd, et... Me peetegi koostööd, aga kus sinu mask on? Mina on... Mask on siin. Mida sa Aleksei teeb? Ta sai teise võimaluse ja ta eirab ohutusnõudeid. Sa oled keevituse juures. Ma ei keevita, ma... Sa oled keevituse juures. Keevituse juures ei tohi olla ilma keevitusmaskita. Mis seal salata, muidu osavat Aleksei tuli lohakate töövõtete pärast korrale kutsuda ka eelmisel korral, kui ta võistlus tules närvi kaotas. Nüüd märkavad kohtunikud, et midagi on mäda ka Marguse keevitusparameetrites. Margus! Jah. Mis parameetrit sa oma masinale panid? Aga need ma panin, mis kirjas oli. Sa keevitad praegu alla parameetrite. Et pane natuke peale. Keevituskiirjus oli arvatavasti palju väiksem, nii et voolud olid alla 200. Õiged keevitusparameetrid on täna väga olulised, sest madalamad amprid vooluvõimsuses tähendavad nõrgemat keevist ja nõrg keevist tähendab potentsiaalset ohtu inimeludele. Täna on võistlejate keevitusprotsess väga levinud poolautomaat keevitus, kus keevis tekib lisamaterjali automaatsel etteandmisel. Keevitusmaterjaliks on kõige levinum vastupidavate konstruktsioonide tegemiseks parima hinna ja keevitusomadustega mustteras S355. Tegelikult on sellel sulamil sadu erinevaid alamvorme, iga üks timmitud spetsiaalse valdkonna vajaduste järgi. S355 on ka lihtsasti ringlusse võetav. Nii et tänased vussi keeratud detailid, mida loodetavasti muidugi ei tule, viiakse Kronimeti platsile uut elu ootama. Täna on kasutusel standardne segugaas, argooni ja CO2 segu,
millel on lisatud natukene ka lämmastikoksiidi, mis aitab keevitamisel keevitaja tervist natukene säästa. Lämmastikoksiid lagundab keevitamisel tekkivat osooni. Noh, üks on tehtud. Meil on ikka väga selged favoriidid tekkinud. Aga üks asi muidugi kohta, mis ma vaatan. Kas nüüd puhastasid seda? Kuule, mehed, mis toimub? Ma nägin, et ei puhastanud seda toru ümbrust ära. See on EXE3 B-klass. Kuidas te sisekvaliteeti garanteerite? Viiel tootel. Perimeeter. B-klass. Kandvad teraskonstruktsiooni. Ei puhastanud. Aha. Ei puhastanud. Ei puhastanud. Ma ei saa seda vaadata, kui kokku lepitud nõudeid ei täida. Ma pean sekkuma. See on selle töö tegemisel kvaliteedi tagamise üks eeldus. Pinnad peavad olema puhtad. Mina alus vaatasin torus, vaatasin, et on suhteliselt okeid puhtad, et ei ole vaja käiata aega raisata selle peale. Aga noh, reeglid või reeglid. Tanel püüab ikkagi oma arvust peale suruda. Et ta väga vähe kuulab paarimest. Et... 2 tundi lõpuni! Tund aega möödas ja me näeme ainult vigu. Küll tehakse parameetrilisi vigu, küll tehakse üldnõuetes vigu. Et mis siit üldse siis tulla võiks? Ma ütlen kohe ära, mina olen täiesti punases. Tõmmame seda keevitustempo natuke maha. Mõtleme ka natuke. Ei, no mõtleme. Vaatame nüüd seda keevitustempo. Jutt, no. Me vaatame seda. Ärme vaatame seda kogust, vaataks kvaliteet. Jaa, jaa. Pööreme kvaliteet. Ma vaatasin üle kolm. Näed, kuule, me ei väsatunud kõik ära käia. Jaa, seda on hea. Teiste õnneks tuleb nüüd Alekseil ja Tanelil hakata vigade parandust tegema ning päästa, mis päästa annab. Aga keskmine tiim Kristjan Ivar edeneb täiesti keskmiselt, et nende kohta ei oska praegu midagi halba välja tuua. Seeria tootmine on ainus tootmine, mida ma teinud olengi. Ma ei ole käinud kuskil karkasside peal kõlkumas ja teinud välja arvatud ükskord. ja teinud mingisuguseid selliseid asju, aga et kogu minu keevituse karjäär on toimunud tootmistöölisena just. Seeria tootmist ma ei vihkan tegelikult. Mulle ei meeldi seeria tootmine. Ma arvan, et enamusele ei meeldi. Tulevad kilpkonnana niimoodi vaikselt. Ai, ei jää silma. See on siuke kas hea või halb. B-kvaliteedi klass, mille nõuded rangemast rangemad, on 110 töötajaga marumetalli argipäev. Tavainimesed, kui käivad näituseks Unibet areenal Lilleküla jalgpallistaadion, Tepo ehituspoot Tallinnas, et need on kõik marumetalli toodetud konstruktsioonid. Kuigi meie tooted on lihtsalt, siis kvaliteedi koha pealt me järelandmise teha ei saa. Nendes hoonetes, mida meie ehitame või meie siis valmistame, on sadu või teinekord tuhanded inimesi. Ei saa lubada ühtegi konstruktsiooniviga. Siin lähiajaloost on teada, et Riias 2013 aastal kukkus kokku ühe kaubanduskeskuse katus, kukkus sisse, kus siis 54 inimest surma ja 39 inimest vigastada. Et meie endale sellist kuulsust ei soovi. Marumetall kuulub tegelikult suurde marugruppi, mille teised ettevõtted teevad ilma valdkondades, betoonitöödest, militaarkonteiner lahendusteni välja. Meie ettevõtte on väga standardiseeritud. Oma toodangut me kontrollime vastavalt siis 90-10 standardile. Kindel olla, et tänases võistlusolukorras kontrollivad aga kohtunikud üle viimse kui ühe katuse sideme. Keevisõmblustest märgistusteni välja. Saalist on tunda, et ka võistlejad on sellest aru saanud ning kvantiteedi asemel kvaliteedile keskendunud. Järjekordne tund võistlusajast on kadunud igavikku. Jääb veel 60 pingelist minutit. Võistkondade tehnikad on jätkuvalt erinevad. Tanel ja Aleksei on vigade parandusega ühel pool, neil on juba 5 detaili otsast lõpuni valmis. Oleme üksteisega väga rahul. Saab hakkama. Kristjan ja Ivar aga on otsustanud kõik detailid kõigepealt valmis keevitada ning alles siis neid puhastama asuda.
tiimitöö Kristjaniga on väga hea. Et me juba ilma sõnadeta ja käemärkidega juba saame vahepeal suheldud. Arts võistluse kontekstis väga õige taktika, et me hindame ikkagi keeviseid kõigepealt ja siis seda lõppviimistust. Sujuvasti. Ja. Meil suuri viperusi ei tunnud siis, et... Alguses selle lapide punktimisega oli, et mõtlesin, et sätin ühe rakise kiirelt, aga vaatasime, et ei ikkagi aega kulub liiga palju. Et täna pole see päev, kui rakid kehitame. Hea on näha, et Toomas ja Margus on ühise keele leidnud ja et siit läheb nüüd sujuv töö edasi. Me oleme väga lõppu lähedal juba. Nad on valmis, viimane töötlus veel käib ja viimane markeerimine käib. Et kohe. Võistlejad on lõpusirgel, kuid teema, mis veel mõnel tiimil lahendamata, on detailide markeerimine. Kohtunikud on veendunud, et markeerida tulnuks detaile siis, kui nad polnud veel kokku keevitatud. Kuid kõik võistlejad ei hammustanud nippi läbi. Ja kolgivad nüüd, nagu homset ei oleks oma valmis tooteid. Olegi, ma pakusin Tanelile, et märgistame kohe ära, et on võibolla lihtsalt. Tanel arvas, et ei, et kevitame ära, et siis märgistame. Ja siis see esimest viis tegime ära, et pärast märgistame oligi keerulisem. Ja kui detail on otsast lõpuni valmis, siis on ebamugavam sinna neid märke peale lüüa, kuna ta on toru küljes ja toru vetrub. Valmis. Meil on valmis! Kuidas see võimalik on? Välk selgest taevast. Me mõtlesime algul asjad läbi, et mis moodi me teeme. Ja... Võistlusmoment ja üritasime siis ikkagi nii kähku ära teha, kui saab. Ja... Meil on valmis. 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 Väga hea. 24 minutit. Mis me teeme nüüd? Tegelikult oli nagu... Suht ammu valmis. Me üritasime natuke veel midagi päästa. Kui nii palju aega on, et siis võiks võtta selle lisaminuti, et vaadata üle, et ei mingisugust lohakust ei satuks sisse kogemata. Paneme tähelepaneku. Aleksei on õppinud. Et kui sul on veel 20 minutit aega? Kolmas oled sa nii kui nii. Kolmas oled sa nagu nii, aga mängi kvaliteedi peale. Vaata ja liifi, limpsi ja paranda, korrigeeri, vaata nurki, tõmma raadiused, aja kõik korda. Veerand tundi enne aja lõppu on tööga valmis saanud ka Tanel ja Aleksei. Ma usun, et meie kvaliteet on nii hea, et ka minu lapsed võivad sinna saada julgelt minna. Seda, kui hea kvaliteediga katuse sidemed aga tegelikult on, asuvad kohtunikud kohe hindama. Suurimad vead, mis täna saatuslikuks võivad saada, on nõutust madalamad keevised ja sisselõiked. Lisaks on kohtunikud põnevil, kas võistlejad märkasid joonisesse peidetud väikest vimkat ehk torukeevise asendit, mis peab olema kõrvaga ühel joonel. Miinuspunkte annavad ka loetamatud või puuduvad tootemarkeeringud. Ning valed ristseisud ehk ebatäpsed nurgad kinnitus kõrva ja toru vahel. Kui nurk erineb nõutud 90 graadist enam kui 1 graadi võrra, on kurikaarjas ja miinuspunkt tabelis. Sellist detaili ei saa töömaal ju teiste detailide külge kinnitada. Esimesena Taneli ja Aleksei töö. Selles meeskonnas vastutab kumbki keevitaja konkreetse toru poole eest, kuid miinused lähevad ühiskassasse. Alustame toru keevise asendist. Pole kiita. Joonisesse peidetud kõrvapositsiooni nõuet pole mehed märganud ning on keevitanud huupi. Viis õigesti, viis valesti. Kui me töötame professionaalselt, erapooletult ja pidime hindama vastavust joonisele, siis seda poolt me vastu võtta ei saa. Need pooled võtaksime vastu, aga kuna see on üks detail, siis ühtegi me tootesse paigaldada ei saa. Kõikide torude ühe keevise küljed on nõutust madalamad, teised aga korrektsed. Mina ütleks, et ühtegi tala ei saa kasutada objektil. Kahjuks lähevad need kuhu, Karl? Kroonimeti vanametalli kasti. Või oleks võimalik neid ka parandada ja teha üks kiht keevist juurde? Tegelikult saab neid parandada, aga kuna on võistlustöö, siis see on räige viga. Kohtunikud leiavad ka loetamatuid markeeringuid ning neli vale nurga kõrgust. Lisaks ka sügavad sisselõiked.
Nüüd on kord luubi alla võtta Kristjani ja Ivari ponnistus. Ka siin on torukeevitused täiesti huupi pandud, nii et vimkat joonises mehed ei märganud. Kokku 4 valesti positsioneeritud kõrva, millest praegu küll mehi sakutada võiks. Ka alamõõdus keeviste eest korjab ekipaaž korraliku portsu miinuspunkte. Siin ei ole ühtegi A5 mõõtu. Siinpool mõned leidsime. Mõned ei olnud, aga mõned olid. Tähised on loetavad. Nende järgi on lihtne tuvastada nii detaili kui keevitajat. Paraku leiavad kohtunikud ka ohtlikke sisselõikeid ning jätkamisvigu, mis on samuti B-kvaliteedi klassi korral lubamatud. Eriti hästi on siit näha, kuidas kaar on ammustanud seda otsaplaati ära. Kohtunik Karl leiab ka 2 vale nurgaga ristseisu. Siin tuleb veel kõvasti tööd teha, et neid aktsepteerida saaks. Mängisime neile kontrollivahendid. Neil aega oli. Kontrollige, korrigeerige. Tundub, et kõik on tehtud silma järgi. Viimasena asuvad kohtunikud uurima esimesena valmis saanud Marguse ja Toomase töid. Kõigepealt toru keevise positsioon. Korras. Oho, 10 õiget. Lugesid ikkagi joonist. Jah, ja nüüd vaatame keevisõmbluse suurused. Just. Peaks olema A5, 3,2. Seda ei pidi olema ju. Jah. Ai, seda on küll vähe. 3,9. No kolmega see number küll ei tohiks salata. See on liiga vähe, liiga vähe. 3,1. Siin on ka, üks on alamõõdus. Kuulge, ma leian isegi alla 3. Ai. Kohtunikud avastavad probleeme ka markeerimisel. Kui siin ka mõni mees tööd tegi, siis mina ei tea, kes see oli. Ma ei leia siit mitte ühtegi markeeringut. Hullem veel. Keevisid ei ulatu igal pool toruservadesse. Lisaks sisselõiked, pritsmed ning 3 vale nurgaga ristseisu. Siin on üks selline huvitav defekt. Me küll nimetame seda sisselõikeks, aga tegelikult on, et keevitaja on ju töötamise ajal kettaga selle põhimaterjali maha käianud. Jah, nimetame sisselõikeks, aga tegelikult on liik käiamine ja seda samamoodi me ei saa lubada. Nüüd kokkuvõtteks, kui me keevistoodetel jagame defekte väheolulised, olulised ja kriitilised, siis siin Toomase ja Marguse tööl see vahekõrgus oli peaaegu et kriitiline defekt. Ja see on suur probleem. Head võistlejad, te saite kõik 10 detaili valmis. Kuid te pidite oma tööd markeerima, aga osad teist, mis soovisid jääda anonüümseks. Aga see ei olnud kõige suurem viga. Leidsime sisselõikeid, nurgahälbeid ja pritsmeid. Paljudel oli probleeme kõige olulisema keevisõmbluse mõõdu saavutamisega. Nõutud 5 mm asemel leidsime isegi alla 3 mm kõrgusega keevise. Ja just see saigi saatuslikuks meie saatest lahkujatele. Toomas ja Margus, kahjuks lõpeb teie teekond siin. Et eks need vitsad peksavad meid mõlemaid, siis kui tegi mina mingeid vigu või tegi tema aega, siis töö oli meil sama ja nii ta on. Järgmisel nädalal aga kohtume teiega Estankis, kus selguvad rauataltsutajate finalistid. Keevitamiseni!